Remède contre la toux et la grippe pour le petit et les grands. Je vais découper une orange, un citron, 3 gingembre comme ça. Ceux qui ont monnaie au coco salé la kaka moko. Ndambu ya oignon rouge, 5 gousses d'ail. Nyonso oyo na kusangisa yango na 1 litre d'eau. Et enfin, je viens rajouter du curcuma. Si vous en avez, il y a frais même, c'est mieux. Je mets ça en ébullition pendant 15 minutes. Après, je passer en boye et je laisse ça refroidir. Je vais laisser ça refroidir et enfin, je viendrai rajouter du miel. Je mélange très bien comme ça et je conserve dans une bouteille. Avant de mettre ça, il faut bien agiter. Ensuite, au la tasse pour que ça soit facile à tirer la seringue 5 ml et ton. Bisous.